Tillaga þess efnis að landsdómsmálið gegn Geir H Haarde verði fellt niður í undirbúningi á Alþingi. Meiri hluti þingsins samþykkti í fyrra haust að málið yrði höfða gegn honum. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir á Alþingi. Jóhanna Vigdís, þetta kemur nú kannski dálítið á óvart. Af hverju kemur þessi tillaga fram núna? Það nú talið að þessi tillaga hafi verið í töluverðan tíma í undirbúningi hjá sjálfstæðismönnum og í þingflokki þeirra og hér í þinghúsinu hefur fátt annað verið rætt í hliðarherbyggjum reyndar í allan dag. En þingflokkur Vinstri grænna að hefja sinn þingflokksfund núna þar sem þeir ætla að ræða þessa tillögu og þingflokkur Samfylkingarinnar ræddi tillöguna fyrr í dag. Þar á bæ eru nú sennilega afar skiptar skoðanir þessa tillögu eins og í sjálfa atkvæðagreiðslan þetta mál í fyrra. En Oddný G. Harðardóttir þingflokksformaður Samfylkingarinnar sagði við okkur hér rétt fyrir fréttir að enginn úr þeirra þingflokki yrði meðflutningsmaður á þessari tillögu. En við skulum líta á atburðarásina frá atkvæðagreiðslunni hér á í Alþingi í fyrra. Alþingi samþykkti þann 28. september í fyrra þingsályktun með 33 atkvæðum gegn 30 málshöfðun gegn Geir H. Haarde fyrrverandi forsætisráðherra. Tillögur málshöfðun gegn öðrum fyrrverandi ráðherrum, þeim Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur, Björgvin G. Sigurðssyni og Árna M. Mathisen voru allar felldar. Þar með var ályktað að höfða sakamál fyrir landsdómi gegn Geir Haarde vegna refsiverðrar háttsemi hans í embættisfærslu hans sem forsætisráðherra árið 2008. Við skulum líta á brot úr atkvæðagreiðslunni frá því í fyrra. Sú atkvæðagreiðsla sem hér fer fram og verður söguleg og sérhver þingmaður verður að geta litið yfir sinn feril, sáttur við verk sín, ákvarðanir og töluð orð sem verða hluti af sögu þjóðar okkar. Nei. Já. Nei. Já. Nei. Já. Nei. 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 Nú, margir velta fyrir sér rökum fyrir niðurfellingu á þessu máli núna og það má benda á að stórum hluta af ákærunnar hafi nú þegar verið vísað frá og að það hafi verið ósanngjarnt að höfða mál gegn einum ráðherra en ekki öllum fjórum. Nú, við munum segja ykkur nánar frá þessu máli í fréttir klukkan 10 og það hvort að þingflokkur Vinstri grænna ætla að álykta eitthvað málið og hvort þá og hvenar þessi þings ályktunartillaga verði lögð fram. En niðurstaða fæst ekki fyrir en við atkvæðagreiðslu í þingsal á Alþingi. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. Og þess má geta að Jóhanna Sigurðardóttir forsætisráðherra verður gestur morgunútvarpsins á Rás 2.